Wel, helo bawb, a chroeso i'r sesiwn ddiwetha sydd gyda ni ar gyfer lles y iechyd meddwl. Gobeithio dros y sesiynau diwetha mae wedi bod yn gymorth ac o help i chi feddwl yn wahanol. Bydd yna gwbl o dips falle, un o ddau bethau falle chi wedi trial ac un o ddau bethau sydd wedi gwneud gwahaniaeth i chi. Dwi'n mawr obeithio hynny, a dwi'n mawr obeithio bod chi'n cadw'n llesol eich hunain ac yn gwneud pethau gadw chi'n eich iechyd meddwl chi'n iach a chi'n hapus. I orffen y sesiwn yma, dwi jyst am sôn am rhywbeth yn gyffredinol. A dwi am sôn am bod yn y fersiwn gorau o chi'ch hun. A rheswm dwi am sôn am hyn yw ddau beth. Mae'r byd yn ni'n byw ynddo yn fyd prysur anodd sy'n newid drwy gydol yr amser. Mae jyst yn byd yn aros yn cloni, ddys e. A'r ail beth yw hefyd, rhan fwy o'ch chi'n gwneud aroliadau, a wneud aroliadau hyn o bryd, a ddech chi falle mynd nôl i'r ysgol, i goleg, i brifysgol, mynd i'r byd gwaith, ty beth ydych chi'n gwneud. A dwi jyst am rhannu gwbl o sylwadau falle fydd o help i chi wrth symud ymlaen. Mae yna sawl peth dwi am sôn am, felly dwi'n mynd i gymryd gormod o amser, felly dwi'n mynd i fynd drwyddi nhw. Ond mae yna sawl peth falle dwi wedi darganfod a dwi am rhannu gyda chi. Y peth cyntaf yw bod y fersiwn gorau o'ch chi'ch hunan. A pam bod hynny'n bwysig? Wel, mae bod y fersiwn gorau gallwn ni fod yn bwysig oherwydd mae fe'n onest i ni'n hunain. Ac sa'n gwybod chi weithiau, ond dwi'n edrych ar fywydau bobl eraill. Dwi'n edrych ar beth mae bobl eraill yn wneud, o ran gwaith, o ran bywyd personol, meddwl, mae hwn yn edrych yn dda, mae hwn yn ddelfrydol, mae hwnna, pam na llai fod fel na, neu pam na llai fod llai o bwysau ydw i, neu falle cael gwaith gwahanol, neu pethau fel la. A mae hynny'n ddinistriol, achos beth dyn ni'n neud yw gymharu ni'n hyn yn y bobl eraill. Dwi ddim wedyn ni bod y fersiwn gorau o fi, a dwi'n unigryw, a edrych yna i meddwl, wel, dwi fel llai i fod y gorau ohona i. Nid trio bod y gorau o unrhyw un arall, ond fi. A mae hwnna'n mynd o aroliadau yn diwedd, bobl yn gweud, dwi wedi adolygu'r 6 wythnos, neu dwi wedi mynd i wneud hyn, neu dwi wedi wneud hyn. Peidio poeni am hynny. Bod y fersiwn gorau ohonoch chi. Newch chi beth sy'n iawn i chi. A wrth wneud hynny, dyn ni'n gallu bod yn fwy hapus, fwy llonydd yn meddwl, a wedyn ni, dyn ni'n byw gyda'n egwyddorion ni'n hunain. A hynny mor bwysig. A dwi wedi sylweddoli hynny drwy gydol yma byd gwaith fi, bod y fersiwn o fi yn iawn. Dysgu sylwch fi. Bod y fersiwn o fi yn iawn, a bod y fersiwn am yn egwyddorion ni yn rili bwysig. Felly cwbl o bethau i gyd-fynd â hynny. Yeah? So, peidio gymharu. Mae'n anodd yn y byd yn ni'n byw yn. Mae'n anodd mewn byd Instagram, a byd TikTok, a byd Facebook, a Twitter, neu X. Mae'n anodd i beidio gymharu, achos ni'n gweld siwr gymaint. Blynedd yn ôl, fyddwch chi'n gweld bywydau bobl eraill, ond nawr dyn ni'n gweld popeth. Ond cofiwch, mae nid y gwirionedd yw popeth dyn ni'n gweld. Yeah? Nid y gwirionedd yw popeth dych chi'n gweld ar y cyfryngau cymdeithasol. A mae hynny'n rili bwysig i ni gofio. Yr unig wirionedd sydd gyda ni yw yn bywyd ni. Y bywyd dwi i'n byw, a'r bywyd na dwi eisiau byw i fi. Felly, cwbl bethau wrth i chi fynd mlaen, falle ar ôl yr aroliadau, neu mynd i byd gwaith, neu mynd i goleg, brifysgol, neu'r ysgol. I fi, mae'n bwysig i gael goals. Yeah? Mae'n bwysig i gael bethau i anelu ati nhw. Mae hynny'n helpu fi i fod yn motivated, mae'n helpu fi feddwl mlaen, mae'n helpu fi i gofio pam bod falle dwi'n cael diwrnod bach anodd, neu stressful, neu gorbryderus pam dwi'n neud beth dwi'n neud. Felly mae cael goals yn bwysig. A gall hwnna fod yn unrhyw beth. Does dim angen i fod yn rhyw bethau mawr, ond falle mae gen i goal o ddysgu Sbaeneg, achos dwi'n hoffi mynd i Sbaen, a yn ystod Covid, fe ddechreuais i wneud hyn, ond falle es i gormod mewn fe, a ni'n meddwl, dwi'n mynd gallu wneud e. Felly erbyn hyn, beth dwi'n trio wneud, dysgu 3 gair o'r wythnos. A dros mis, dwi wedi dysgu sawl gair wedi dros blwyddyn pan a fi falle i Sbaen, blwyddyn nesaf, neu beth llall. Dwi'n gallu gweud fwy na beth o'n i'n gallu wneud llynedd. A mae hynny'n rili bwysig. Nid y gowl yw bod yn Sbaenwr, ond y gowl yw falle jyst gallu dysgu bach fwy.
siarad bach fwy o Sbaeneg na beth ni gallu gwneud tro diwetha. Felly, dyna, mae cael goal fel yna, objectif o unrhyw beth yn bwysig, a mynd ato fe gyda'r meddwl cywir. Mae wedyn ni edrych ar y cyfryngau cymdeithasol fel wedys i. Maen nhw'n bethau pwysig, maen nhw'n rhan o'n bywydau ni, ond gofynnwch chi eich hunain falle, ydy'r cyfryngau cymdeithasol yn arbed chi bod y fersiwn gorau ohonoch chi gallwch chi fod? Ydw yn arbed chi fod yn chi? Yeah? Ac yn aml iawn, mae fe yn gallu gwneud hynny. Mae fe yn gallu cael effaith negyddol ar ein bywyd ni, hytrach na argraff positif ambell i waith. Felly, un o'r pethau dwi wedi dysgu yw mae fi sy'n rheoli beth dwi'n edrych arno fe. Yeah? Fi sy'n in charge. Fi sy'n rheoli beth dwi'n edrych arno fe ar y cyfryngau cymdeithasol, nid yr Instagram neu'r TikTok sy'n rheoli fi. A mae hynny yn holl bwysig. Y trydydd peth dwi wedi dysgu, a un o'r pethau dwi am falle annog chi wneud, yw gofynnwch am help. Ti'n mor hyn fyddwch chi, ti'n mor swydd fyddwch chi'n wneud, ti'n le fyddwch chi nesaf, a ti'n beth fyddwch chi'n wneud, mae'n gryfder enfawr i ofyn am help. A mae hynny yn dangos cryfder o feddwl, wel, dwi ddim yn gwybod popeth. A does dim rhaid i fi wybod popeth chwaith. Mae gofyn am help yn gryfder ofnadw. A dwi wedi dysgu hynny falle mewn ffordd anodd weithiau, meddwl o dylen ni wybod hynny, pam dwi'n gofyn am help? Beth mae bobl yn mynd i feddwl amdana i? Ond mae bobl yn barod i helpu. Enwedig falle os ydych chi'n teimlo'n gorboderus. Enwedig falle os ydych chi'n teimlo dan straen, neu meddwl, sa'n gwybod beth i wneud o hwn, dwi'n yn gwybod beth yw'r penderfyniad cywir. Gofynnwch am help, siaradwch, gofynnwch am argraff rhywun arall. A fydd ddaw cyfnodau lle byddwch chi'n meddwl beth dwi'n fod i wneud, dwi'n gwybod beth i wneud, mae hyn. Gofynnwch am argraff rhywun arall ar broblem, a gofynnwch am help, mae fe'n rili, rili bwysig. Y pedwerydd peth dwi wedi dysgu o bod yn fersiwn gorau o fi yw dwi ambell waith yn dueddol o boeni am y pethau bach. Dwi'n dueddol i boeni am bethau aml iawn sydd allan o'n rheolaeth i, allai ddim wneud dim byd yn ei gylch e. Dwi'n poeni am bethau bach falle sy'n ddibwys. Felly, os gallwch chi meddwl yn wahanol a meddwl, reit, wel, dyw hynny ddim yn bwysig heddi, pam dwi'n poeni am y peth yna. Neu, does gen i ddim rheolaeth dros y sefyllfa. Neu fel y tywydd yn dwi'n edrych mas o'r ffenest nawr a mae'n mynd i fwrw glaw. A meddwl, dwi'n mynd i fynd yn lib. Beth allai wneud, ond dwi wedi cot ymlaen. Yeah? Allai ddim newid y tywydd. Does dim byd gallai wneud i newid y sefyllfa yna. Ond byw gyda ge a wneud y gorau ohono fe. A beth yw'r gweitha sy'n ei ddigwydd? Dwi'n mynd i fynd yn lib. Felly, peidio poeni am y pethau bach a peidio poeni am bethau sydd allan o'ch rheolaeth chi. A mae'r pethau yna gallu arwain at gorbryder a stres a iselder. Felly, mwyaf gyd gallwn ni ddysgu hynny, gorau gyd. A mae fe'n anodd, ond ymarfer e. Yeah? Ymarfer y peth yna o beidio poeni am y pethau bach dibwys a pethau hynny sy'n allan o'n rheolaeth ni yn aml iawn. A fe welwch chi bobl yn poeni am y pethau hynny. Edrych allan am y peth. Allwch chi helpu bobl eraill i weid, wel, does dim byd allu di wneud am y peth, paid â poeni am y peth. Yeah? Dim ond hyn a hyn a hyn. Okay. A wedyn ni, yw gofalu amdanoch chi'ch hunain. Fe nes i ddysgu gwers anodd pan o'n i'n gweithio, pan nes i'n sal, nes i ddim edrych ar ôl fi'n hunan. Mae edrych ar ôl eich meddwl o'ch corff chi yn hollol bwysig. Un chi'n cael. Felly mae rhaid chi edrych ar ôl yr engine. Mae rhaid chi edrych ar ôl eich corff a'ch meddwl chi. Dyn ni wedi sôn lot yn dyn ni am bethau iechyd meddwl dros y sesiynau yma i edrych ar ôl hwn. A mae fe yn bwysig. Felly newch siŵr bod chi'n gwneud amser. Ar ôl yr arholiadau, bod chi'n mewn falle chweched dosbarth, mynd i goleg, mynd i fyd gwaith. Ta beth fyddwch chi'n gwneud? Mae'ch iechyd meddwl chi'n bwysig gyda tyle fyddwch chi'n mynd. Nid jyst nawr. Felly mae'n gwneud amser i edrych ar ôl eich iechyd meddwl chi. Mae'n gwneud amser i edrych ar ôl sut ydych chi'n ymlacio, sut ydych chi'n cael amser eich hunain, sut ydych chi'n prosesu pethau yn hollol bwysig ar hyd eich bywyd chi. Felly bod y fersiwn gorau yna o ni, mae hwnna gyda fi nawr am weddill y bywyd i. Felly mae hwnna'n edrych ar
yn rhan bwysig o beth dyn ni'n neud. Yeah? So edrych ar ôl yn corff ni, mae pethau allai wneud lot yn well o edrych ar ôl yn corff fi, a'r pethau bod ni'n edrych ar ôl hwn hefyd sy'n arwain y bopeth arall. A'r un ola sy'n gen i, a'r un ola, o bod yn fersiwn gorau o'ch chi'ch hunan, yw byddwch yn hapus a byddwch yn garedig. Mae'n fyd angharedig weithiau, yeah? Felly mae'n angen fwy o garedigrwydd. A os dyn ni'n garedig at ni'n hunain, dyn ni'n mynd i fod yn garedig at bobl eraill. Felly caredigrwydd at ni'n hunain, a hunan hapusrwydd, a wedyn ni hapusrwydd at bobl eraill. A mae hunan hapusrwydd yn bwysig, a bod yn hapus, ffeindio'r pethau hynny sy'n neud ni'n hapus, a peidio cymharu'n hapusrwydd gyda bobl eraill. Mae beth sy'n neud fi'n hapus, a wahanol iawn i beth sy'n neud chi'n hapus. A mae beth sy'n neud fi'n hapus wahanol iawn i lot o bobl eraill. A mae hynny'n oce. Yeah? A dwi'n ymarfer bod yn hunan garedig. Dwi'n trial bod yn hunan garedig i fi'n hunan. Yeah? Achos wrth wneud hynny, dwi'n teimlo wedyn ni lot well, dwi'n wedyn ni'n bod yn garedig i bobl eraill, dwi'n gallu dangos hunan garedigrwydd y bobl eraill, a dangos i bobl eraill mae bod yn hapus yn bwysig. Felly, i gloi yr holl sesiwn yma, byddwch y fersiwn gorau o'ch chi'ch hunan. Byddwch y fersiwn gorau o'ch chi'ch hunan sy'n hapus, sy'n garedig, sy'n edrych ar ôl eich iechyd meddwl chi, sy'n edrych ar ôl o'ch corff chi, sy'n peidio poeni am bethau bach y byd yma, sy'n ddibwys a does gennych chi ddim rheolaeth drosti nhw. Byddwch rheolwch y cyfryngau cymdeithasol byddwch chi'n gweld, achos mae hynny'n dod yn broblem enfawr i lot o bobl. Yeah? Byddwch chi sy'n rheoli'r pethau yma, nid y pethau yma sy'n rheoli chi. A wrth bod yn hapus, byw gyda'ch egwyddorion chi, a byddwch chi'r fersiwn gorau o chi'ch hunan, ta beth chi'n neud nesaf. A dwi'n dymuno pob llwyddiant i chi, nawr ac i'r dyfodol. Byddwch yn garedig, a byddwch yn llesol, a cadwch mewn gysylltiad. Felly diolch yn fawr iawn i chi am wrando.